Кылдысин. Удмурт калык выжыкыл. Вашкала дыръя ӵемысь Кылдысин музъем вылын, адямиос пӧлын улэм. Калык соку трос вылымтэ, котькудӥзлэн аслаз бусыез, нош висъёссы кузесь но паськытэсь, пе, вал. Со межаос ик Кылдысинлэн сюресъёсыз вылӥллям. Яратэ вылэм со отӥ ветлыны. Ачиз копак пурысь, тӧдьы кузь дӥсен, ӝужыт, Кылдысин пальпотыса учкылоз вылэм удмуртъёслэсь бусыын ужамзэс. Крестьянъёс сыӵе ик тӧдьы дӥсь нуллӥллям. Му вылэ усем котькуд шепез но тысез Кылдысин ӝутоз вылэм, межа вылэм будэм шепез но лёгатэк ортчылэм. Тӥни озьы музъем вылын узыр ю-нянь будылэм. Дыр ортчемъя удмуртъёс пумен тросгес будӥллям. Соин ик музъемзэс выльысь но выльысь люкылоно луиллям. Музъемез пичи анаослы люкиллям, межаос пумен сюбегесь но вакчиесь, пе, луо. Бератаз соосты но гырыса потӥллям. Кылдысинлы ветлон инты кыльымтэ ни. Вылаз ик удмуртъёс тӧдьы дӥсь нуллэмысь дугдӥллям, тӧдьы дэраоссэс буяны кутскиллям. Ӝоже усьыса, Кылдысин музъем вылысь кошкем. Одӥгъёсыз верамъя, со инме тубем. Мукетъёсыз верало, музъем пушкы ватӥськем шуыса.